y'all know what it is. Katy Perry, Juicy J. Hari ini kita ada di mesin bulldozer. Berapa? Dia mekanik nih macam ini namanya betul kerja, betul kotor. Ya. Bendo. Gas itu saja kah? Bawah tidak ada lagi? Ada. Ada. Putar. Aku mending bagus jadi mekanik Pak. Bagus lagi jadi mekanik kamu. Ini kan sering nih. Ya. Itulah perintah. Jangan bawa lori lagi mereka. Matamu. Di proses pelepasan sprocket ya, saat menggunakan pump jack ini, hidrolik pump ya, pokoknya hidrolik lah, jack yang menggunakan hidrolik ya, mencabutnya pakai hidrolik yang sistemnya pump. Ini saat terlepasnya tuh kami lupa tidak merekamnya, tidak merekodnya. Jadi yang kami sadari setelah sprocket sudah terlepas barulah terrecord. Jadi ya intinya gini aja deh, ya intinya alatnya seperti ini, prosedurnya dicek lah, prosedurnya dipump kayak dongkrak gitu. Mau ketuk dua orang kata tuh amat besar. Tarik harus tidak apa. Kalau meletup, keras tekan kanan gua. Berapa kali pangat tuh langsung. Bagus ya. Dia mau makan. Dia mau cek lagi tuh. Macet lagi nih. Macet lagi tuh. Lagi sekali lagi man. Lagi man. Cek lagi man. Terus man. Lagi man. Lagi panggil lepas sendiri tuh. Jangan. Sudah cabut. Bukan kaleng-kaleng, ini import semua. Ya, beginilah cara kami saat melepas sprocket kaki bulldozer ya. Ya, ini cara kami. Ya, barangkali bisa bermanfaat. Sampai jumpa. Wassalam.